Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствинче кӑҫалхи 9 уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Журналистсем йӗрке хуралӗнчи чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов преступленисен шучӗ республикӑра ҫулсерен чакса пынине пӗлтерчӗ. Кӑтарту иртнӗ ҫулхинчен 15% сахалрах. Уйрӑмах профилактика ӗҫӗсем туса ирттерни пысӑк витӗм кӳнӗ. Йывӑр преступленисем тӑвасси 6% чакнӑ. Сергей Семенов республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ наци ҫынни пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине, ҫавна май Чӑваш Енре терроризм хӑрушлӑхӗ пулмалла маррине асӑнчӗ. Ҫавӑн пекех Шалти ӗҫсен министерстви кӑҫал халӑха 454 пин тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернине пӗлтерчӗ. Ҫул ҫинчи лару-тӑру япӑх мар пулин те, юранинчен пысӑкрах хӑвӑртлӑхпа пыракансем, ӳсӗрле руль умне ларакансем, хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗпе ҫыхӑнманнисем е мотошлем тӑхӑнманнисем ҫав-ҫавах пур. Юраман ҫӗртен ҫул урлӑ каҫакансене те пӗрре мар асӑрхаттарнӑ. Куншӑн штрафсем тӳлеттернӗ. Аварисен шучӗ 3%, инкекре вилекенсен йышӗ 4% чакнӑ. Ҫул ҫинчи йӗркене чылай ҫӗрте фото тата видеохатӗрсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ автоинспекторсен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Радарсем темиҫе ҫеккунтрах машинӑсен хӑвӑртлӑхне виҫме пултараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах номерне астуса юлса ятарлӑ базӑран унӑн хуҫине палӑртаҫҫӗ. Малашне ҫӗнӗ хатӗрсене ытларах вырнаҫтарӗҫ. Сергей Семенов канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май асӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗтерме полицейскисене хӑйсен тӗслӗхӗпе йӗрке хуралҫин сумлӑ ятне ҫирӗплетме сӗнчӗ.